Amin, din tha kache de. Ipin hung khe doh deh tu kit ta. Latrine a naga imu kit gon ham? Lekhai nasim popo le lekhai tui ni sa jam, najun kho ti su ji. Na e kho ti su ji. Chilang kile va jal ta. Hung kilep sa ni ta. Hung kile kit ta. Tobin na hoi tin lekha kisim ta. Hung pot kit thei ta. Lekha Pathen sim ta. Lekha sim pet le kilep lele ji lou di. Phat hom tho jo di chu lekha sim pet le. Lekha Pathen sim di sim pet le. Sim lou le ta, sim lou le ta. Amin, atha kache de. Iti kisei chai bebe na hung doh kit ni. Tua chu kathu na chu la na ngai na. Ipi chapang ngam ni wa. Kilep di bou, kilep di bou. Hiti pia ipi ti lekha nasim doh go nu. Nta, na kivei pa lou na che le. Anai! Che ta. Lekha thip lou to i atam to. Nangho loi pi lekha na kisim sah sot leu. Jan khat na kitha kang tete. Na jun na e o su te kimat chet leu. Molphei, pot pot ni na hung fail tang o. Hapta lhung kei mol na ni chu na fail, na fail phat le, na result su phat le. Hapta lhung kei a go kei ni ni le chu. Na lam. Na lam. Nal nasa mai tiu, na vet nom mai tiu, na vet nom lou mai tiu. Hijongle, bol thei kham kham a hung kibol hin. Thil hi neo cha cha kipan hin jeh chun. Ana ve min lang, like, share, subscribe ho ana bol un lang. Chule ka video hi aban ban a nana mu jing theina dingun subscribe bol un lang chule notification bell chu all in koi leu chun video hung lut chu kan upload chang le nana mu thei diu hin jeh chun ana bol teitei un lang chule like, share, subscribe chule comment ho hin bol jing un ti chu kan sei nom ahi. Video kit phat le kimuto kit taute.